Kontinjente Timor-Leste desloka ona ba Xina hodi partisipa kompetisaun Asian Games ba dala 19. Tanba ne'e sira husu ba povu Timor-Leste atu suporta sira liuhusi orasaun durante kompetisaun. Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Federasaun Boxing Amadora Timor-Leste, Januário da Silva Brito, ba STL, wainhira desloka ba Xina iha aeroportu Nicolau Lobato, Comoro, Kinta ne'e. Nia dehan modalidade boxing molok desloka ba Xina, antes ne'e hala'o ona preparasaun tempu badak nia laran. Maibé tanba foin lalais ne'e sira foin fila husi SEA Games Kamboja, tanba ne'e mak kontinua prepara hodi ohin desloka ba Asian Games. Ami boxe ami prepara tempu badak ne'e, tempu 1 mês e tal. Maibé, komu sira foin fila SEA Games, ne'ebé sira kontinuasaun la tiha. Ami prepara para kompete. Ami buka meius para joga tiha. Essa manán ne'e, tanba 45 nações, bagian dari harapan. Ita hotu sempre harapan, mas Nia dehan ho preparasaun ne'ebé natoon sira sei buka oinsá atu joga ho di'ak, maske nasaun 45 mak sei partisipa iha kompetisaun ne'e. Maria Tavares, STL News.